Avustralya. Dünyada çok ilginç doğal olaylar yaşanıyor. Örneğin, Avustralya'daki fırtına bulutları yıldırım fırtınalarıyla dolu. Neredeyse her yıl bu dev bulutlar gökyüzünü kaplıyor. Şili. Bir diğer ilginç olay, Şili'deki fırtınalar bazen kilometrelerce yükselip ülke boyunca ilerliyor. Dünyanın çeşitli yerlerinde doğanın gücünü ve mucizelerini gözler önüne seren bu olaylar şaşırtıcı ve heyecan verici. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.